Құрметті спорт сүйер әлеумет, Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігі, Ұлттық ғылыми практикалық дене тәрбиесі орталығы, Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінде батыс аймақтық жоғары оқу орындары студенттер арасында студенттік спорттық лига финалдық кездесулер өтеді. Студенттер қазақ күресі, үстел теннисі, тоғызқұмалақ, волейбол, футзал сынды спорттың 5 түрі бойынша бақ сынасады. Өтетін орны Жайық спорт кешені 12-18 наурыз күндері. Спортшыларға қолдау көрсетіп, жанкүйер болайық.